Uba, pirthe ta kedun no ta, phi-ong phang-ok ong, phi-ong korong ongpo, mat pirthe ta sumrap ong lo ho. Mati, sura si kimi ma lo ho, pirthe ta reng no sir ong lo ho. Oi mekpong. Oi mekpong, cholo kona dak le som jun le no mekpong si mutur hor, dak pana arjun al ko de. Yes, wow, dah ho, Langroi along si dolo, non ne tomo chongphang ji lo jo. Oi mekpong, nangphan isi alam di ko, nangphan ne thanji alam dolang. Kopi alam ma ke, amo alam bu, ne amo alam arjuji ko de. Kan ke alam lason ho, arju tha. Inut arloso nephan arjule ke English lam po ko, non dampo pu. Ne abang ke English ta thedet ko, ne abang ke chainong api pudun kok de ko. Nephan ne chini pilo ya ha, konat dampo pu chinidetlo ko ta. Lasi nang along vang di ko, mekpong, nang English lam the-o pusi, nang along kardun po pulo, lasi nangthan bon pi alo. Ma koson nangthanji bo. Matha nangne di ko rong abang, ne dolo, nang jil pu ti ke, masa to matha nangnelo, ne pima thek nang nangthan po, nang sa to matha nangne, ning chipabiri ho. Tangte isi alam aphan question arjupo, nangthan tha ko de ne thekthedetlo, nang men kosonlo pu, English lam pen nangthan thek tha ko de. Eh lama, ai ko iji alam nang thekthe pulote kopilo nang, lahelo Assamese kardun rit pulo ke. To nangthan po de. Nang men kosonlo pu ke, ne English nangthan po, nardun ding ho. What is your name pu ke, nangli men kopilo pulo joklu su. Anke nang pudun po. My name is Rongbang pusitame in Karbi pen ke, neli men ke Rongbang pulo lason lo je. English pen translate chinilo bom ke budi telo bo. Eh kalama ason aphansi pudam ko, ne chinidetlo ko, ington thop thop lo ko, arloso aphan ke therek men pu ko ne puti. Ko tene isi alam question arju nang de. Ta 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 pi alam punot pusrera pader no. Ante ko English pen ke neliphan nang chini-ik ma pu pi aphan lo English pen tong ha to. Eh ko Rongbang nang he. Aphi-ong paso ore ko de. Bang thekthe pen nang tahu. Ta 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 nangthan po to. Nardun pame kanot, neliphan nang chini-ik ma pu ke do you know me pulo. Chini bo, bujilo bo, nardun kanot. Eh, ko mekpong, nang dun ning pule ko nangthan lo melo ko jilpong bom than sero ni. Yes, I know you pulote, kalang neli nang chini pulo, chini bo. English lang chini chini te ko, sita buji det tilo yo, alam ai buji po mane translate kedet pi ko. Tangte jengno to nangthan po Karbi lam pen to jengno. Ante ko mekpong, where are you from pi aphan lo ko. Eh, ko lama, la pulote ko, konat pen lo nangli ke pulo ko Karbi lam pen jengni pulote. Eh, kalang ma nangthan lo melo ko. Ante ko, I am from Karbi Anglong pulote pilo pudun nangpo ke. Eh, lama, la pulote ko neli ke Karbi Anglong pen pulo ko nang ta. Eh, son phai ko, ne ko mekpong, where do you live pu aphan ko Karbi Anglong pudun po ke. Eh, lama, la pulote ko nangthan po de. Where do you live pulote in Karbi pen jengni ke nangli konatsi dolo pulo in Karbi pen jengni ke chini bo. Kalang ma ko, son phe he, kalang te ka thirung hi dak, te thirung ma muni ta. Eh, mekpong, I live at Diphu pulote pilo ko thak nangpo Karbi Anglong pen ya. Karbi pen pu ning ma, Karbi pen pulote, I live at Diphu pulote Karbi pen ke, neli Diphu si do pulo lason lo jo, Karbi lam ke chini bo English lam translate pulote de. Kalang ma ko mekpong, how are you pi aphan ko pudam ke. Eh, labo Karbi alam pen bo nangthan po. How are you pu ke Karbi pen translate ning ke birta koson lo nangli ke pulo lason lo jo, chini bo. Eh, lason jama ko, i ko ne chinidetlo ko. Anke nang kipu ning abang ke, neli mesen lang pulote nang pilo English lam pupo ke. I am good pulo chini bo. I am good pulo pu nangpo. Eh, lason jama. Lason te ko Rongbang. Thekthe nang ta charli pame kanot de. Ante mekpong, nangli konat lo kedamji pulote English pen lason pupo ko. Eh, lama, la pulote ko, where are you going pulo ko. Lason pulote de, nangthan lo. Oh, lason jadi, chinilo, chinilo, chinilo. Ante ko mekpong la English pen ke neli hithi si kedamji pulote pilo ko English lam pudun nangpo ke lo ho. English pen pulote, I am going to market pulote ko nang tahu. Ai, ne phuin mo dak de. Oh, lason jadi di. Chinilo, chinilo, chinilo. Ante ko la English pen lason jengni po ke kopilo nangli kedamji pulote koson ko English lam jengni po ke nangthan to. Eh, lama, what will you buy there pulote ko. Eh, lason jadi bon ko di la. Lason lo, nang chipi me kanot. Ante ko neli han chonam damji pulote pilo ko English lam jengni po ke. Eh, lama, la pulote ko English lam jengni ke, I will buy some vegetable pulote ko. Eh, kalang ma. Ante ko mekpong, nangli kopisi klemlo pulote pilo ko English lam jengni po ke. Eh, lama, la pulote ke English pen jengni pulote, what are you doing pulote ko. Eh, kalang ma lason phai ko. Lason lo, charli pame kanot chini bo. Ante ko mekpong, by chance, la neli office asai si klem bom pulote pilo ko English lam jengni po ke ne chinidetlo nangthan vek to la ba. Oh, arjuno ho, I am doing my office work pulo lason lo English lam pen ne chini bo. Eh, kalang ma lason phai ko. Ante ko mekpong ne isi question arju thulang de. Neli koso office asai si klem bomlo pulote koson ko English lam pen chini po ke ne chinidetlo nangthan to. La pulote English pen pulote arjuno ho, which office do you work pulo lason lo yo. Eh, kalang ma lason phai ko. Ante ko mekpong English lam pen lason pupo lason, neli bank along si sai klem bom pulote koson ko English lam pen chini po ke nangthan to. Eh, lama English lam pulote, I work in a bank pulo lason lo English lam pulote chini bo. Eh, lason ma ko. Ante ko mekpong isi question arju thulang. Neli arlo vang-ik longji ma pu pi aphan lo ko English lam pudam po lason ba ne chinilang ko. Tai ko Rongbang nang tana tang purma la pulote, may I come in pulote ko lason lo English lam pen ai ko nang tana phuin dam ma hu. Ante ko mekpong ne isi question arju thulang ko vang-ik non pu aphan lo ko English lam pen nangthan vek to. Please pen kanghon pen tong than vek. Eh, lama, la pulote yes, come in pulote ko nang ta, i ko chethan ong ta. Eh, lason ma ko. Ante ko mekpong ne isi question arju thulang ko. Kopi alam le. Ante ko Rongbang, nangli voreng do ma pulote koson ko English lam pen jengni nangpo ko tong than vek to la bang. Lama, do you have a job pulote ko ho. Oh, lason ni chino, chino, chino. Ante ko mekpong ne isi question arju thulang English pen ke kalang neli voreng do pu aphan lo ko English pen tong than vek to. Eh, lama, la pulote ko English pen translate pulote, yes, I do have a job pulo lason lo yo English lam jengni pulote de. Lason jama. Mekpong ne isi alam arju thulang. Nangli vanglo ma pu koson ko English lam pen jengni pong than vek to please pen kanghon pen. Eh, lama, la pulote ko are you coming pulote ko pu nangpo ke. Eh, lason jap hai ko. Ente ke mekpong ne isi question arjuthulang, kalang neli vanglo pu aphan ko English lam pudampo ke, tong than vekha to. Lama, lapote English lam pen ke, yes, I am coming pu lason jo. Chinbo chinbo ke. Ke mekpong ne isi question arjuthulang, thangthe lak-ik-e pu aphan ko English lam pudampo ke, tong than vekha to. He kong ba, neke nangthan le, neke nangthan ta kreng alo jo, neke penap lo nangthanpo, pini le, dak lo pujit kong de, nangthanpo ne. Ba ko mekpong, batte si nangthan ta he ko la last to tong than vekha to, kanghon pen please pen. Ta nangthanpo ta. Lapote ko, no, I am not, pute ko pudampo ke, nang ta ho, buklu hak ma ko. Son bhai ko. Lason lo, chinbo, charbon kanot. Te ko bang isi lam arjuthulang nanghan isi question. Ave, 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 pini ke la-anchot lo nangthanpo, penap lo tong than de, pini video la-an si kangtang lo, neli ke. Tangte, pini video bang pon si kangtang lo, dome thangme. Lasi, a video aphan subscribe tha, subscribe tha, like, share, comment pi tha nangtum kanghon pen. To tangte pini video bang pon si kangtang lo, dome thangme de, hok kurvangthu. Lapen lapu, ilitum English pen Karbi translate thepo te pu alangliphan le arjupon non, alangli nangthan-ikpo. Lasi comment along pachini non de ho. Akla jongsi nanglitum charlitum uprote comment box along nangpachini non, neli state tame isi nangthanponpo. To tangte pini video bang pon si kangtang lo de ho, dome thangme.